Daa zalibu dali ka bɛ booni di yuli. To a mi ti yi laɣim gbaai yɛlli tooni ha, di tu ni zilima wali bee zabiri kukɔɣili zuɣu ka bahi zali noli guli ni di kpaai bahi ka bɛ nyu. Naɣila dahima ni paai shɛba, di ti ŋme nyɔɣu ni a mabiligu ka kpee naɣ kura ka ti taɣi bahi mɔɣu. Bɛ kundina n-yɛn wuhi ni ti sa n-taɣi naɣibihi labi. Nachimba n-daa gbaai bɔmma soli nti yi anfaani zuɣu ka yɛlli lee tabili. Di daa ʒimi ni yɛli yi ni yɛn mali yɛlli ŋɔ, dini n-nyɛ aadalichi. Ma saha shɛli wundaba ŋɔ nini ni pali buni ka bɛ aadalichi yiɣi ka firi. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili Gate 2 sambani maa ni, Aʒijumani be Ataaya Base, Alahaji Nuhu Saɣiri Gunguŋ sani, ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Kumya maa, 1 and 2. Kumya maa, 1 and 2.